Hola a todos, bienvenidos al canal. Esta vez quiero compartirles cómo está floreando mi pequeño paraíso. Las cajas están vacías porque estamos preparándolas para nueva cosecha. Y también quiero compartirles toda la flor que se da acá en California, que se llama Jewel Nexturium en inglés, y en español se llama la joya capuchina. Es una flor que hasta acá en California van a un parque o a un cierto lugar donde se da y pagan para entrarla a ver. Yo tengo la dicha y la bendición de tenerla en mi pequeño paraíso. Miren qué hermosas están estas flores de la joya. Es toda una joya en el pequeño paraíso. Y acá está lo que está por cultivarse en las cajas. Miren qué bella es la flor del paraíso. Y sin paraíso pues no es paraíso. Y espero estén disfrutando el canto de los pájaros. Es un canto original que también se da aquí en el pequeño paraíso. Miren cómo están de bellos mis rosales. Miren qué hermosuras. Todos mis rosales, mis flores están en plena floración. Miren qué bellos. Aquí apenas está brotando la que se llama paraíso. Miren, está llena de botones. Espero les haya gustado el recorrido por el pequeño paraíso. Los veo en otro video. Chao.